Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ deri subscribe. The assassin's bullet came within a quarter of an inch of taking my life. Kuäär America ni Donald Trump ɛn cuŋ rɔɔdɛ kɛnɛ Joe Biden, ko dee jɛn kuäär ɛ wec kä America cɛ ruac. Jɛn cɛ ruac mɛ cɛ jɛ lat kɛ kɔr kä mi ca ji̱thdɛ ca jɛ bɛr kiɛ ca jɛ dee näk. Wut mi ci rɔɔdɛ rialikä kɛ mac, wi̱i̱ duëël ko bɛ yiey Donald Trump bɛ kɛ bath. Cɛ Donald Trump cɛ jɛ bɛr ni ji̱th kädɛ. Ci Donald Trump cɛ jɛ lat inɛnɛ. Ɛ jɛn ɣän kuecä duɔɔp danɛ dee jɛ lat kɛ jɛ. Duŋdɛ ɣöö tɛth lɔcdɛ kɛ Kuoth in daan ɛn ci yieykä cikɛ kɛn. Kɛ ɣöö tëk tëë tet kä Kuoth Nhial ɛ jɛn mi kɛn kɛ mɔ. Ɛn ɣöö dee a bɛr ji̱thdä kiɛ dee a pɛn ji̱thdä, ɛ kuacä jɛ. Jɛn ram ɛmɔ cɛ ɣöö rialikä ɛn ɣöö bɛ yieykä bɛ kɛ bath, jɛn cɛ bɛr, kä bar cɛ bɛrä cɛ dee bɛr wi̱cdä, duŋdɛ ɣöö ci Kuoth cɛ jɛ wä lath kä ji̱thdä. Nɛmɛ ɛ jɛn daanɔ ci tuɔɔk. Ɛ ci Donald Trump ala kuäär daanɔ ɛn guic kɛn ɣöö dee America ruac, cɛ jɛ lat ɛn ruac ɛmɔ kä ɣöö kuayä jɛn ɣöö dee ruac ɛ walɛ kiɛ dee ben nhiamdun. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ ji̱thdɛ ca pɛr jɛ kä, ɛ jɛn ɛn daanɔ ɛn ca pɛt kɛ dɔw, kiɛ ca jɛ dee näk. Jɛn ta̱a̱ daanɔ ɛn ci Donald Trump cɛ jɛ lat kɛ jɛn ɣöö, ti diaal kɛ nyin Kuɔth. Kua jɛn ɣöö dɔ̱ŋ, dee mi ce̱tkɛ nɛmɛ, dee jɛ jek, duŋdɛ ɣöö cɛ tuɔɔk kɛn bä cɛ lɛn kɛn kä ka̱n ɛmɛ bä cɛ bä kä, Kuoth Nhial. Nyuuth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ mi nyoth ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn ro̱ŋ ɛ ko̱ dee ɛn ɛ kuäär kä dee naath dee kɛ bo̱th. Dee rik diaal kɔn tin te rɛy wec kä America dee kɛ woc, dee ri diaal dee kɛ jakä jak gɔw. Ɛ jɛn daanɔ cɛ lat ɛn Donald Trump. Ɛn Donald Trump bä puɔ̱nydɛ ni ti ŋuan tin kɔn tin bi kuany ci ni ti ŋuan ci ro̱diɛn, riɛt jɛn tämɛ. Cu mɛn ni diaal ti kɔn ti lo̱k ɛ jɛn ɣöö, dee kɛn cuɔ̱ŋ kɔrɛ. Kɛ ɣöö guic kɛn ni ɣöö Donald Trump jɛn cɛ na cɛ kɛ pɛɛr. Kä jɛn mɛ la latdɛ la latdɛ ni ɣöö ram mi lo̱k lat cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee te rɛy wec. Cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee lɛt, kɛ ɣöö mi lo̱k ɛ lat cɛ dee nyuur lɔr ɛ baaŋ. Lo̱k ɛ ram mi nyuur lɔr ɛ baaŋ. Ɛn mi ɛ ram mi tekɛ juey, duŋ nɔ mi ɛ ram mi guic kä tëëkɛ cok kä tëëkɛ tet jɛn bɛ lɛt. Donald Trump puɔ̱nydɛ lo̱k ni diaal kɔn tin cam kɛ wal. Ce̱tkɛ druaŋni lo̱k kɛ kɛ. Cɛ kɛ go̱r ɛn ɣöö nɛy diaal ɛ tɔ̱ cɛ dee gua̱a̱r ɛn ɣöö dee kɛ rik tɔ̱tɔ̱ dee kɛn kɛ lat. Cɛ lat ɛn ɣöö kɛn druaŋni kiɛ wal ɛ tɔ̱ kɛn in kɔn yär kɛ na. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bä kɛ woc kɛ jɛn daanɔ ta̱a̱ thi̱n kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ba America bɛ jakä mi gɔaa ni jɛn. Kiɛ ba peaceful country wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ce̱tkɛ mɔ. Jɛn wec mal kä mi di̱t ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn daanɔ ca lat ɛ Donald Trump, kɛ jɛn daanɔ, ca lat nhiam ni ni diaal. Kɛ ɣöö jɛn ci yiëëdä cɛ kɛn kiɛ ca kam chance kɛ ɣöö bä mi gɔaa ni jɛn bä jɛ lat. Kɛ ɣöö ram mi daanɔ ci go̱r ɛn ɣöö bɛ näk, cɛ ɣɔn duŋdɛ ɣöö ci Kuoth ɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ wä guäthdɛ. Jɛn daanɔ ca lat nɛmɛ ɛ Donald Trump, go̱r ɛn ɣöö bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.